Kalau rusak ini. Kalau lama-lama ntar. Halo, halo. Kayak robotok. Lu buat nyelem. Aku buat film. Kalau lama-lama kerjaan kita terbengkalai. Ya namanya rusak gimana lagi? Masa Metro Mini kita masukin rumah orang? Cari dong yang lain gimana? Abang kan katanya kuliah tinggi. Wah, nggak bisa nih. Secara teknis, ininya mesti ganti nih. Terus gimana? Abang yang paham. Wah, Ngapain? Kita ganti sama knalpot motor. Ini. Gimana aja? Yang kira-kira pas. Terus dijongkalin. Berapa jengkal? Tadi berapa jengkal ya? 8. Waduh, nggak ada payung ya panas. Dari akal lu, kamu lu apa kek? Ini kan yang penting kita bisa. Kita mau ganti knalpot sama itu. Iya. Nyolong ini, Bang. Ini pakai rumah bahaya, Bang. Ini. Penjara. Nggak bisa ah. Kita ngambil punya satu orang. Heeh. Kita gunakan untuk itu menyelamatkan beberapa orang. Berarti dosa satu dibalas dengan 10 kebaikan. Dosa satu dibalas 10 kebaikan. Daripada orang sekampung malaria, dengan kita pinjam, ini juga hanya pinjem. Pinjem. Iya. Tapi ntar balikin lagi. Ya kalau balikin knalpotnya ngadep sana dong. Ya kita pulangin lagi. Pulangin. Iya. Jadi gimana? Ya apa kayak ini kan buat megangnya sama bukanya kan harus ada. Iya. Apa? Ada cari. Jangan lama. Bang, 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 bang. Ini kita mau buka knalpot. Iya. Bukan mau mepes gurame. Wah, wah. Kan katanya pakai alat, ini pakai alat serba salah nih orang. Jangan ini. Terus lah, yang bener apa? Sarung tangan. Ya? Oke. Mana kita cari? You stand here ya. Stand here, stand here. Bang, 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 bang. Dapat. Dapet dong. Sarung tangan. Iya, tenang aja. Itu kalau kerja ya harus begitu. Apa bilang sarung tangan, sarung tangan. Dia pakai dulu nih. Masukin. Jangan ini. Si orang juga pas. Karena ini panas. Bisa melepuh kalau tangan langsung. Satu lagi. Oh, nggak melepuh sih. Ini tangan gua gula Jawa. Masa lu plastikin? Kenapa bilang sarung tangan? Emang bener, tapi ini buat bikin kue. Kang martabak telur kayak ginian nih. Ini orang ini. Gua pecat ya. Tangan dong. Gua PHK nih. Mau pesangon berapa ya? Kita aja nggak dapat gaji. Ayo sana. Yang benar. Bang, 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 bang. Lu mau ke Medan, bawa ulos. Diam, diam. Tangan lo ke depan. Cinangor tulo, tulo. Udah nggak apa-apa deh. Awas nih, agak tebel. Pegang lu deh. Yang penting kita bisa membuka ini. Taruh situ. Ya. Ani nyam. Kalau udah buka, lu buruan sediain gua kolak ya. Oh iya. Ini buruan, jangan lama-lama. Nah dulu ini kan buka bautnya. Lo kira knalpot pakai nasi nempelin ke motor? Yang Ya, sabar jadi kan orang. jago. Lu orangnya nggak sabar, makanya nggak bisa jadi pemain basket. Kena lu. Panas. Wah. Panas. Bobok neng, bobok, bobok. 5. Apaan? Ini lihatnya apaan? Sop buntut. Buat apaan, Bang? Hmm? Buat apaan? Itu. Buat mesin fogging. Punya siapa? Ini. Punya orang. Buat udah izin. Ya, ya izin-izin orang mau nolongin orang juga. Itu punya saya. Punya saya motor.